Dampak erupsi Gunung Lewotobi laki-laki di Kecamatan Wulanggitang, Kabupaten Flores Timur, NTT berdampak terhadap aktivitas belajar hingga kesehatan untuk warga di Desa Hikong, Kecamatan Talibura, Kabupaten Sika yang berbatasan dengan Kabupaten Flores Timur. Atap dua ruang kelas di SDK Hikong Sika bocor sehingga hujan abu vulkanik erupsi Gunung Lewotobi laki-laki ini langsung jatuh ke dalam dua ruang kelas tersebut. Selain itu, para siswa menderita batuk dan pilek akibat terpapar abu vulkanik erupsi Gunung Lewotobi laki-laki ini. Hal ini disampaikan Kepala Sekolah Dasar Katolik Hikong Laurentius Laga, Kamis 10 Oktober 2024. Kata dia, ketiadaan masker menjadi salah satu penyebab utama para siswa menderita batuk dan pilek. Ia mengaku khawatir karena hampir setiap hari gunung itu erupsi dan hujan abu dengan intensitas tebal mengguyur wilayah Desa Hikong, Kecamatan Talibura, Kabupaten Sika. Akibat sering dilanda hujan abu ini, warga mengalami krisis air minum bersih karena sumber mata air tercemar abu vulkanik Gunung Lewotobi laki-laki. BPBD Sika sudah menyalurkan bantuan air bersih untuk warga terdampak abu vulkanik erupsi Gunung Lewotobi laki-laki di desa-desa terdampak di Kecamatan Talibura, Kabupaten Sika. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.